Qannaasiuk uffartumik halv timeinngullugu. Qassumaak. Imermik kissartumik atuipalukkunnaarniarit. Kiisa akiliutitut qaffakaluttuinnarput. Aappi. Hava. Halløj. Kaa, sooruna taama kusanartigisoq? Najugaqarfitsinni supaartaratta. Naa, najugaqarfiup nuukkusunneq qanoq isumaqarfigivaa? Naamik, oqaluutinngilara. SMS-ikkut nassuiaatilaaginnarpara kalerrillugulu marluulluta aggilernerarluta. Naa, taakaniilerutta millionærinngussuugut. Iluaavimmik. Ainannguaq, ainannguaq. Inissaranngilaq, ulikkaaqqavoq. Ilissi aamma najugaqarfissinni sipaartalerussi. Uagutsitullu akissaqalissaasi. Oi. Hej.